Marhay na banggi, duwang na genyo ang nagdadaranin onra bako sa nasanaga kundi sa bilog na rehiyon kan makabale sa regional qualifiers kan Gawad Lingkod Bayani kan Civil Service Commission ngunya na taon. Sinda si Florencio Mongoso Jr. sa kategoryang Gawad Pag-asa asin si Carlos Cabe Jr. para sa kategoryang Gawad Dangal ng Bayan. Si Mongoso o mas bistado bilang June Mongoso, ang General Manager kan Metro Naga Water District noong taon 2022, alagad antes kaiyan nagserbe bilang Department Head kan LGU Naga sa laog nin haros tulong dekada. Si Cambe man nabistado sa apod na Brogs, haros 4 na dekada na sa serbisyo publiko. Nagtatrabaho siya bilang Metro Aid 2 kan LGU, alagad nagpuon bilang construction worker asin garbage collector. Hasta naging team leader kan declogging team kan Solid Waste Management Office. Matapos i-endorso kan Regional Office kan CSC, sasaraon liwat ang qualifiers kan National Honor Awards Program Secretariat, dangan didesisyonan kan National Committee ang pinal na maresibe kan onra. Ang Gawad Lingkod Bayani o Dangal ng Bayan saro sa pinakahalangkaw na awards na itinatao kan CSC sa mga individual o grupo na angat sa lado nin serbisyo publiko. At nagangunyan. Ika ako, kita, ang naga. Ang tabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang na genyo. Ang nagangunyan. Sa ngaran kan sa kuyang pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Yola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalos.